Burung satu ini bisa niru suara kamera, alarm, bahkan gergaji mesin. Saat musim kawin, dia bakal pamer suara paling gokil buat narik perhatian ceweknya. Totalitas banget bro. Kalau kamu penasaran sama suara indah burung ini, klik like-nya dulu bosku. Oke sekarang, dengerin sendiri suara aslinya pas lagi rayu-rayu burung betina.